Zencefil, doğanın köklerde sakladığı güçlü bir ilaç. Yüzyıllardır kullanılan bu mucize bitki, modern bilimin de dikkatini çekmiş durumda. Araştırmalara göre zencefil, özellikle mide, bağırsak, kolon, yumurtalık ve pankreas kanserlerine karşı etkili olabiliyor. İçeriğindeki gingerol adlı madde, kanser hücrelerinin büyümesini yavaşlatıyor, hatta bazılarını yok edebiliyor. Peki nasıl tüketilmeli? Taze zencefili limon ve bal ile çay şeklinde demleyebilir. Ya da günlük yemeklerine rendelenmiş şekilde ekleyebilirsin. Ancak dikkat! Fazla tüketim mideyi tahriş edebilir ve kan sulandırıcı ilaçlarla etkileşime girebilir. Günde küçük bir parça taze zencefil. Bağışıklık sistemin için kalkan, vücudun için doğal bir savaşçı olabilir.